Pavekoz eus kazetennoù ma Breizh a vez jonget dustu ba West France hag an Telegram vel just. Gante o daou ve embannet ispen 600 000 skouerenn bomde. Me peus mod ve savet ur journal just war. Dime, nekez kler, hag an ze meus behant da me frefurch va trepasiou un an dionte. Tom de val. Ama hon va montroulez leer memant staliet an Telegram gwen nantek kan c'hwer a daougen. Diwar pem kan pantakan a dut implijet gant ar gazeten, a zo dek gazetenner a trigen o labourat amañ. Dom de vel penaos ma kont gante, met diwalet ur milendal an inen. Amañ hon digouet krez ar journal han sammes gant Pascal a tez o labourat oud ar redak. Galrez esplik o dim penons e vez zaouet ar journal just a war. Savet ar journal gant c'haleier o hag zo don deus an AFP, deus ive an tele, giz BFM, bezo ive kelher hag zo don deus roededou sokial, met da genta tout. Ar c'haleier hag zo en ar Telegram a zo tapet gant ar journalistet deus ar Telegram. O bern labour skipaï ben a fin. Ur bern labour skipaï, vel just. An ur o vech ma ve resevet ar c'haleier. Penons e rit with lakaat an hiérarchie gant tout an trio. Hag brama vid a hiérarchie blije dom da be fin. Pegur an amzer gechal e oa kekin ar journal papar. Brama bezo an internet hag an devarlec'h zo ar papar. Setu blije dom da be fin d'ober bemde bodadennoù evit vel penoz la c'haleier war an internet da genta tout hag goude da vel peseurt pennadoù skridal vo posib da lak war ar papar journal. Dans les sujets du jour, donc Pascal se met sur la levée des restrictions. J'ai préparé pour faire le bilan par candidat combien ils en sont de parrainage. Et donc, ce que j'ai demandé à Martin, c'est de effectivement de présenter les propositions de candidats en termes d'accès aux soins, de déserts médicaux et tout ce qui quanti. Donc, sachant que le reportage. Penons o beur out kad ur scoop ne ket ez pugur an treo a penons a... An treo vet tapet gant le bertud al lij. Ja. Kad ur scoop ne ket ez, met kalz labour a zo pe grit vi an organisation arma evit lak daou skipalioù evit gant ur reporter hag ar skipal all an annou a zo enrichisseur. Tout ar gazetennerien ze a zo bemde o klask c'haleier hag bezo bodadennoù bemde evit lak war an daol ar pezh a zo bet klasket evit vel penoz lak an draze war an internet hag war ar journal papar. Blije dom da pa zo ar scoop, blije dom da vel da beder vo laket an scoop war internet hag e peseurt pennadoù skridal vo laket an devarlec'h en ar papar. Pegur, ar scoop ba jom a scoop, kalz chanchaman a zo bet en al labour gazetennerien, met ar scoop a jom ar scoop a zo mod evit an audience war internet, hag ar scoop a zo atou mod evit gwerzh ar papar. Lardin ur ger ma meus ra pu am kojal deus roedadou sokial ave bandet, ave skrivet, ave laret bern treo wir a treo fos. An dra zo danger with Telegram a with gazetennerien kat fake news just war penons eo bet war dro an draze. Var ar roedadou sokial, bepsar tud a la var bepsar trao. Setu en ur gazeten giz ar Telegram, ne ket ar meus trao. Bezo dud hag zo professionnel, hag an eus beter skol, evit vel penoz skriv pennad skrid mod hag da skriv ar virionez gant kalz dud hag zo bet gwelet evit lak ar poez mod an daol, quoi. Met fake news ez no dangereus pegur des okazio dud a la var forzpe ar var roededou sokial. Setu blije dom da bet var jonj da... Diwal a zo. Ya, diwal.
Pagenual a halbean skrivedi vel a re a den eus ar zevenadur an istor pe deus an dud maro memeus. Hag an a te peus be labouret ingal gant an telegram, pat blaouejou a blaouejou. Peus mod peus ozet de labour just a war an an raze. Pa de c'hoar son bet de labourat evit an telegram, vit pa jen speret ar vro, justement, vart ma micher kazetenerez e oan kazetenerez freelance, setu labourat a ren vit meur a gazeten pe a gelaouen. Hag setu me a labouret deus meus a drevraz a liez, pe viche vit pa jen speret ar vro, pe sujet doual meus gret, a liez e meus kinig deo sujet dou a c'helche bezat interessant. Hag a vechou vel liammet men a fin a poltrejou brezon egerien, deus a releier, men e ket tamm evet. Ya gureo a vechou e c'hoar vez drabenag a c'hell bez a liammet gant penonz bet ar brezoneg da skouer a redadek noz bouez. Men modal gure drevraz e klaskom oberrier poltriji a c'helche a lak varvel ar brezonegarien diskouez ar pez a reon gant o yez, diskouez piouin hag peus ar talvoudegez o deus benafin, met de nekel liammet re gant ar redeier. A ze zo marteze an doare da gaout evidol lenerian ie da gaout an doare tranquillik d'alen an traoù, quoi. Ne ket tout choazant danve hag en klas, e daou e reiz tum d'an treo a zo skrivet gant kazetenerien an telegram, petamant prenet digant an AFP no skouer. On eger de nons, goude an tollagat diwean, a 1000 bouen klozan gazeten, a mont ober an damtro, zalioù moulan en traoù. Nog 1000 skoueren ave moulet amañ bom nons, a rog bean ingalet dre a vro. Hag an ze neuze, po take chom de gouspet. Setu ar gazetenn moulat a prez de vez an kaset tiant dut, diouz an edition o deus ran gart. Ur servij sur mesure koulz laret hag an doareier da espern a ran. Kuit de foel trampapeur na vijen ket gwerzet. Da feze tigreska an iver a skouernou moulat a vla de vla. A ster de disachan a reiaouan war zu gazetennou papeur. Tcher kousta produit keleier a tinvaloir al pe bean an amzer de zon, pan evet da yeret pour la joue en Telegram à West France. A drugere de strategies économiques, même ba breiz kazetennou emren a war wit an aran a pez neket gwir dreret in broral. Hag an draze zon rabenaket a bouez wit amzer de zon an demokratelez en an bro.